الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadith 529, dan sapit باب القناعة والعفاف. Al-qana'a, savedir nou satisfe avek seki Allah inn donn nou, e al-afaf, savedir nou pa al demande, nou pa al tal lame avek dimoun. Alor, hadith 529, وعن أبي عبد الرحمن عوف بن مالك الأشجعي رضي الله عنه, raporte par enn sahabi ki apel Abu Abdurrahman Auf ibn Malik, رضي الله عنه, li dir, كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم تسعة أو ثمانية أو سبعة. Nou ti ansam avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou ti nef dimoun, ouswa wit dimoun, ouswa set dimoun. Alor la, ena enn shak, ena enn dout dan latet ar-rawi. Ena fwa arive sa, ki kan bann rawi, savedir bann narater hadith, zot amenn bann hadith, ena bann eleman kot zot pa tro sir, alor zot donn toulede posibilite, ouswa touletrwa, ouswa sa, ouswa sa. Ouswa nou pou trouve ki dan enn version ena enn zafer, dan lot version ena lot zafer. Ena bann ti diferans koumsa, me lesans de hadith la, li res parey. فقال, alor, nou ti ansam ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa kantite dimoun la, wit, set, ouswa nef, wit, ouswa set. Alor, فقال, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, ألا تبايعون رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Eski zot pa fer bay'a avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Ki vedir fer bay'a avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Alor, bay'a limem enn gran kiksoz limem. Alor, bay'a avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se pran enn langazman avek li. Par exanp, kan enn dimoun, li anbras Lislam, li fer bay'a avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, mo pran langazman avek ou ki mo pou fer, par exanp, mo pou swiv Lislam, mo pou fer namaz, ainsi de suite, kouma nou pou trouve taler. E donk, pran bay'a avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, savedir aksepte so lotorite, nou swiv li kouma nou gid. E lerla, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so lepok inn fini, apre li, apre so wafat, finn ena bann Khulafa Rashidun, Sayyidina Abu Bakr radiyallahu anhu premie, tou bann lezot sahaba inn pran bay'a avek li. Kan ti ena diskision lor kisannla, pa diskision, me kan ti ena deliberasion lor kisannla pou ranplas Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e bann sahaba inn trouve ki sete Sayyidina Abu Bakr radiyallahu anhu, alor zot tou finn pran bay'a avek li. Pratik pran bay'a, savedir met lame dan lame koumsa, lerla pronons bann parol dangazman. E nou ena boukou bann lexanp, ena Bay'atur Ridwan, par exanp, ki bann sahaba ti pran avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam anba pie, kan zot ti sorti pou al fer hajj, me zot pa finn reisi. Ena plizier ankor bann bay'a. E mem ziska azordi, nou ena pratik bay'a, kan nou ena bann salasil, savedir bann silsila, ki ena bann mashaikh ki remont ziska Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E nou bizin enn gid. Bann sahaba ti ena enn gid dan lapersonn de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bann lezot ti ena bann gid dan bann umara al-mu'minin, savedir bann kalif. Azordi, malerezman, nou pena kalif, me kote spiritiel, ena diferan kalite bay'a. Ena bay'a politik. E, par exanp, kan pran bay'a dan lame enn Amir al-Mu'minin, enn kalif, savedir nou pe respekte li spiritielman, politikman osi. Seki li dir samem. Ena bay'a politik, me dan nou lepok nepli ena sa, parski pena Leta Islamik, pena kalif. Me ena bay'a spiritiel, savedir nou pran enn gid spiritiel, nou, enn oustad, enn sheikh, apel li enn murshid, ena diferan nom ki apel li, kot li, li gid nou dan kote din. Li donn nou bann konsey, li ed nou pou fer tazkiya nou leker, li ed nou pou viv dan taqwa, li ed nou pou swiv sa sime la, e li, li konekte. Par exanp, li, li inn fer bay'a avek enn dimoun, ki li inn fer bay'a avek enn lot dimoun, so sheikh, ale mem koumsa nou pou trouve ki bann silsila la, zot remonte, zot al ver Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Alor, sa sete kelke mo lor bay'a. Nou retourn dan nou hadis. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "ألا تبايعون رسول الله؟" Eski zot pa fer bay'a avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? وكنا حديث عهد ببيعة. Alor ki sa sahabi la pe dir, be nou ti fek fer baya avek li. Savedir, nou'nn fer baya avek li, me li pe redemann nou fer baya avek li. فقلنا, nou finn dir, قد بايعناك يا رسول الله. Nou finn fini pran baya avek ou, ya Rasulallah, sallallahu alayhi wa sallam. ثم قال, apre, li finn dir, Rasul sallallahu alayhi wa sallam dir, ألا تبايعون رسول الله؟ Li redir ankor, eski zot pa fer baya avek Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam? فبسطنا أيدينا. Alor nou finn tal nou lame, nou finn donn nou lame. Samem sa aksion la, kan nou pran baya avek enn dimoun, nou pran nou lame, nou met dan so lame koumsa. Alor nou finn donn nou lame, وقلنا قد بايعناك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alor nou finn pran baya avek ou, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor savedir de zafer, ki nou finn fini pran baya avek ou, me savedir osi ki, vwala, nou lame la, alor nou pare pou pran baya avek ou, ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam. فعلى ما نبايعك؟ Alor zot dir, vwala, nou pare pou pran baya avek ou, me lor ki zafer eski nou pou pran baya avek ou? Donk, zot inn pran baya avek li, li finn fer zot pronons bann langazman, bann parol dangazman. La, petet zot pe panse ena kiksoz ankor. Donk, lor ki zafer eski nou pou pran baya avek ou? قال, li dir, أن تعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. Ki zot ador Allah e zot pa asosie personn ni nanye avek li. Sa premie eleman. Premie eleman dan baya ki nou aksepte Lislam, nou aksepte tawhid, nou aksepte Allah subhanahu wa ta'ala, وحده لا شريك له, nou ador li tousel. والصلوات الخمس. Donk, fer baya ki zot pou fer namaz, sink fwa namaz. Obligatwar. وتطيعوا, ki zot obeir. وتطيعوا, ki zot obeir. Donk, posib ki ena bann lezot parol ankor ki sahabi la pa'nn dir. Lerla li dir, rawi la, Abu Abdurrahman, li azout sa ti bout la, وأسر كلمة خفية. Apre, li finn dir zot enn parol trankil. خفية, savedir kasiet. Li finn koz dousman avek zot. Alor la, montre nou, Rasul sallallahu alayhi wa sallam pe ansegn nou akhlaq. Ki ena bann zafer kan ou dir bann dimoun, ou kapav dir li, pena problem. Me ena bann zafer ki petet li spesial pou sa bann dimoun la, alor pa dir li devan tou dimoun. Ena bann zafer ki ou bizin dir an prive. Par exanp, enn dimoun li pe mal fer enn zafer, ou al an prive, ou dir li. Donk, petet sa bann dimoun la, zot ti bizin enn konsey apar. Alor, koumsa mem, kan nou al get enn sheikh, enn murshid, nou fer baya avek li, li pou fer nou fer baya am, bann parol ki iman, Islam, nou pou bizin fer namaz, donn zakat, res lwin depi bann pese, fer tel zafer, fer tel zafer. Me apre, ena bann kiksoz ki sa sheikh la, kan li konn nou, li pou etidie nou, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn zot bann kalite ki li pou konpran ki sa dimoun la ena tel defo, sa dimoun la ena tel problem. Alor, li bizin fer tel zefor. Petet li bizin fer tel, tel bann awrad. Alor sa, li dir li an prive avek sa dimoun la. Sa tou dimoun pa bizin kone sa. Li dir li an prive. Alor, Rasul sallallahu alayhi wa sallam, li dir zot bann parol dousman, zis pou zot. Li dir, ولا تسألوا الناس شيئا. Li dir, napa demann bann dimoun nanye. Napa demann bann dimoun nanye. Petet ena sertin ladan ki ti ena labitid demann bann dimoun. Kouma nou finn trouve dan bann hadis avan. Par exanp, ena Hakim ibn Hizam, radiyallahu anhu, li ti dimann Rasul sallallahu alayhi wa sallam, inn donn li, inn redimann li, inn redonn li, inn redimann li ankor, inn redonn li. Apre, Rasul sallallahu alayhi wa sallam apel li, dir li, "Ya Hakim, lame ki lao, li pli bon ki lame ki anba." Apre, li donn li bann konsey. Lerla Hakim ki'nn fer, li dir zame, zame, ziska li mor, zame li finn pran kwa ki se swa avek personn. Mem kan ena kiksoz ki li ena drwa pou pran, halal pou li, sa osi li pa finn pran. Konsey ki Rasul sallallahu alayhi wa sallam inn donn li. Donk, li dir bann la, "La tas'alun nasa shay'a." Zame dimann nanye avek bann dimoun. Tan ki kapav fer sabar, fer sabar. Dimann avek Allah. Alor, parol Rasul sallallahu alayhi wa sallam, li fini isi. Alor, sahabi la, li kontigne, rawi, li dir, "Falaqad ra'aytu ba'da ulaika al-nafar." Alor, mo finn trouv apre, enn parti sa bann dimoun ki ti la la, dan bann ki finn pran bay'a la, "yasqutu sawtu ahadihim." So, sawt, savedir sa, enn bout lapo ki servi pou tap bann zanimo, enn kravas. Kan enn dimoun li mont seval ouswa samo, ena enn zafer ki li pran dan so lame, li tap-tap samo la ouswa seval la pou li ale. Alor, nou apel li enn kravas. Alor, ena ladan ki so kravas inn tonbe. فما يسأل أحدا يناوله إياه. Zame li dimann personn, "Ramas sa, donn mwa enn kou, donn mwa li enn kou." Alor, li pe montre nou ki sa bann sahaba la, رضي الله عنهم, zot inn met an pratik konsey de Rasoulillah صلى الله عليه وسلم a tel pwin ki enn sinp zafer, zot pa'nn al dimann dimoun larzan, zot pa'nn al dimann manze, bwar, pa sa ki nou pe koze la. Mem bann ti zafer kouma dimoun la, li lao lor so samo, nou kone samo ki oter ete, ki lapenn ena pou desann, pou remonte, ouswa enn seval, kravas la inn tonbe, zame zot pou dir a personn, "Nek rann mwa enn servis, donn mwa sa enn kou." Non, sa osi zot pa demande. Li desann, li pran so kravas, li remonte. Mem bann zafer sinp koumsa. Alor, Rasoul صلى الله عليه وسلم pe montre nou la, ladignite. E nou finn trouve, atraver bann hadis ki nou finn lir, ki napa dimann dimoun. Savedir, tan ki kapav res dan al-afaf. Al-qanaa, al-afaf. De met mo isi. Al-qanaa vedir nou satisfe avek seki Allah inn donn nou. Li boukou, li tigit, nou satisfe avek seki li donn nou. Al-afaf vedir nou retenir, nou pa al prezant nou griyef devan dimoun. Nou pa al plengne avek dimoun, nou pa al tal lame avek dimoun. Nou fer sabar lor seki nou ena. E kouma nou finn trouve dan hadis yer, Rasoul صلى الله عليه وسلم dir, si zot pa demande, si zot demande, mo pou done. Pa pou ena barakat ladan. Kan inn demande, inn gagne, ladan pena barakat. Me kan inn fer sabar, lerla Allah سبحانه وتعالى finn done, lerla pou ena boukou barakat ladan. Nou finn trouv boukou bann lexanp, nou finn trouv lexanp pwason. Pwason, pandan enn mwa, zot inn res manz pwason, labalenn. Zot inn pran, zot inn amenn ar zot tou ziska dan Madina, pwason inn res bon, pa'nn gate nanye, barakat. 300 dimoun inn manze, ena ki koumans vinn gro tou avek sa. Alor ki pa ti ena manze, ti pe manz fey. Donk, nou finn trouv enormeman bann lexanp, napa demande, alor bann sahaba finn met an pratik a la let seki Rasoul صلى الله عليه وسلم finn rekomann zot, napa demande, napa ouver labous avek dimoun, gard enn dignite. Kan enn dimoun pa demande, li gard enn dignite. Kan enn dimoun pa demande, li gagn, li devlop sabar dan li. Li devlop sabar dan li, lerla li raprose avek Allah سبحانه وتعالى. E nou pou zwenn sa avek enn hadis, Rasoul صلى الله عليه وسلم dir, res lwin depi dunya, Allah pou kontan ou, e res lwin depi kiksoz dimoun, dimoun pou kontan ou. Kan ou pa al demann dimoun, dimoun kontan ou. Sirtou ena enn zafer ki apel ilhah, kouma nou ti aprann, ouswa ilhaf, ki demann dimoun avek persistans, demande, redemande, redemande. Sa fer ou vinn enn dimoun indezirab. Ayo, sannla la, nek li pou demande la. Pa vinn sa kalite dimoun la. Gard latet ot, mem si ou pena, ou vant vid, pa fer nanye, gard ou latet ot. Sa se prinsip, se lansegnman de Rasoulillah صلى الله عليه وآله وسلم. Alor nou fer dwa ki Allah سبحانه وتعالى donn nou tawfik, fer sabar, devlop qanaa dan nou, nou satisfe avek seki li donn nou, e ki nou devlop al-afaf. Nou pa demande, nou fer sabar lor seki nou ena. Allah سبحانه وتعالى fer nou konpran realite sa bann kiksoz la, fer nou gagn sohbat bann sahaba, ne serait-ce qu'atraver zot bann resi, ki Allah سبحانه وتعالى beni nou avek zot bann kalite ki zot ti ena. Allah سبحانه وتعالى fer nou gagn zot sohbat dan dunya, li reini nou ansam avek zot يوم القيامة e dan jannat. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.